Haimena je tingchu mai, zai kelum. Mai ’ndi keu zie 4 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Sam kahekibe ki Upper House Rajya Sabha ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ’nzenai ’ndi keu hezie 3 sum mai ge sa ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube desi sia ’ngkai lakbe bambe ze desi yibe teiwang ra hanggene government changbuibe leine tâtew la lei ze kacheu lei. Zai pa ne sa ze Manipur ge kakleube patbe lam gene ziemmena 500me je nîm chang da zene 11,000me je FIR, First Information Report, kai gai ’ndi lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu sam kahekibe bam Lok Sabha Parliament ge henaikum gu session bam chu dege Indiaram gu Prime Minister Manipur ge kakleube patbe lam ge ze pekuâ neu ma lei, kagene pa pekuâ neu makbe lam ge oppositionme bau ne tingkang bei dege Rajya Sabha Upper House gene Manipur ge kakleube patbe lam ge pekuâ neu pat de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze Manipur ge bam ramme mâti mak ze Congressme je ngau gai lakpat ku lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Nagaland Kohima Region gene tettibe ULB election ge NDPP gene chume candidatesme ramme je Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne ’nzenai ’ndi keu hezie 3 sum mai ge getobe sam pei gaibe felicitate tew gai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Nagaland ge Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP menai Bharatiya Janata Party, BJPme kakge nguakangkat tewbe ze i la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Nagaon District ge ’nzenai sum mai ge heradi pegiak kiebepeu tiger ne mina hangna je ’nggi bei ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Heradi mina hangna je ka'nggibe ze Nagaon District ge tingrui ’ndu hangbe gene hedui ’nto bibi nai hang ze bam luage heradi ze pa ’nseu bam hangge zaine ketew gesak hanggene peupatbe gene chi mina hangna je ka'nggi de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Guwahati gene business tewbe kau mina hangkat pe tingkum 33 kau ze tettibe ’ndi keu hezie 1 mai Dumarpur area Bajali District ge deichen ’ndibe lam gene policeme ne Bajali District gene mina hang mengeume je nîm de lei ze kacheu lei. Zai Zeme Literature Society Assam, ZLSA gu tâki lam gene samchi chang gai ze la lei, pa tedeu zene Zeme Literature Society Assam gu tingkum hanggam herua Annual General Meeting bam rabe lam peireige raw gai ze bam luigum ze anui ne hengeutew ze bamme chu Zeme Literature Society Assam, ZLSA gu tingkum hanggam herua Annual General Meeting bam rabe hangge kû gai de lei. Bam rabe mai ze ’nchunai ’ndi keu hezie 5 rimai pebâm Lodiram Heraka Cultural Club gene Lodi Haflong zai pehî ’nchat 10 herua ge hekî rabe sam zene Zeme textbook niakpat rabe tedeu, Zeme let leusiki ge ketei rabe tedeu, reha tedeu zai kedadabe sambam ramme hekî gu lei daze nang maning kanzeibe benai petâudibe ha gai ra ZLSA gu tingkum hanggam herua ge wang gai sing lau ze kû gai ze la lei. President Zeme Literature Society Assam Haingaukambe Kuame. Zaine Delhi gu excise policy scam gene nîmnibepeu AAP gu convener Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze pesie pezai luigum ze Delhi Tihar Jail kebang gene Central Bureau of Investigation, CBIme ne nîm dai lube chângge court heturambe ki ge ’ngkingkeu de lei. ’Ngkingkeu lube chângge Delhi gu court heturambe ki ne ’nzenai ’ndi keu zie 3 sum mai ge pechu judicial custody ge ’ndi keu hezie 12 riâ kai chang gai dai ra hangge kamkeu gai kakdai de lei ze sa lei. Zaine tettibe Lok Sabha election ge MP tabam hangge Punjab Khadur Sahib constituency gene kantabe ge chubepeu, zai chuna Assam Dibrugarh gu Central Jail kebang ge bang ze bambepeu Khalistani gu leader Amritpal Singh ze ’nzenai rimai ge pe gu office tâki tei ’nsap ra hangge hezie 4 ne ’mpat kai ra hang kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Khalistani gu leaderpeu Amritpal Singh ne pe gu office tâki ze ’nchunai ’ndi keu hezie 5 rimai ge tei ’nsap ku lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu heturambe ki Supreme Court ge pesuitewme ne sa ze Manipur gu government ze num tew ra hangge ngga lei ze kacheu lei. Ndaitewbeibe ne lau dizaina Kuki mpeu jail kebang ge bambe peu pa hangge i mak ze bamme reheukie doctorme dage teitat makbe ziegene lei. Zaine court heturam ki ne Manipur gu government je kaneu de lei, jail kebang ge bamme nrantew sang ze bamme reheukie teitat makbe ziegene, zai chize pa ze Kuki hezatme beibe ne lei ze court heturam ki ne sa lei. Zai chuna reheukie teitat ze doctorme dage examine tew gai ze heraret kechambe nîm pat lei dizaina pie gu lei ze Indiaram gu heturam ki Supreme Court gene sa lei. Zaine Jharkhand gu Chief Minister Hemant Soren je pe mâu ga ze Enforcement Directorate, EDme ne nîm nibe chângge Jharkhand gu Chief Minister hang Champai Soren je kelang gai kakedai de lei, kagene chuna pampaupeu Hemant Soren kebang gene pat dai dibe ziegene Champai Soren ne Jharkhand gu Chief Minister tabam pungbe gene nzenai sum mai ge resign tew ne lei, zai chuna Hemant Soren ne Jharkhand gu Chief Minister tabam ze pung dai gu de lei. Zai Hemant Soren ne Governor PC Radhakrishnan je du nguakampau de lei ze acheu de lei, state ge government pungsap chu dai rabe lam gene. Zaine Assam Dima Hasao District gu Haflong Municipal Board ne heka mei zuame je samchi chang gai ze la lei. Heka mei zuame ramme ze Haflong Municipal Board lungge â hera kakellumbe bam gene 100 meter helame ne zua ra lei ze kacheu lei. Ai langpatbe kaibe order ze kelo ze wangchang gu, zai mimi gene tewpang ze hingde sui makbe ngau lei dizaina pe peireige stern action benai kecharangkang chang mengeu nzua ra hangge kamkeu gai de lei ze acheu de lei, Chairperson Haflong Municipal Board. Zai Uttar Pradesh, Hathras ge tettibe dam mai ge kakleube patbe lam ge haî keleitew ze Japanese gu Prime Minister Fumio Kishida ne pelung ngailakbe sam sa gai de lei. Zaine Hathras, Uttar Pradesh ge tettibe dam mai ge herasi lam gene ziemmena ge kie mina chang rengeu riagume wangherua gai ze kahengeibe gene haî kat ze hang ’ngkai ze katme chai chang de lei ze acheu, zai hanghimreu ze mengeume hezam tewsang ze kahezam de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge kelak i gaksangbe peu Mukesh Ambani na rehangpeu Anant Ambani benai penâu tew rabe pui Radhika Merchant je hegia rabe lam gene kahengibe ze hengi chu de lei ze kacheu de lei. Zai Anant Ambani benai penâu tew rabe pui Radhika Merchant je hegia ’ndi ze hegia sing rabe za wang rabe ’ndi keu hezie kereu ze kena mai dezaine Mumbai gene hegia gu lei ze kacheu lei. Zai Hungarian kedei gu Prime Minister Viktor Orban Ukraine kedei ge tebeitew tat kai de lei, zai chige Ukrainian gu President peu Volodymyr Zelensky je tettibe dam mai ge ngau hedau ze chuna Russia menai Ukrainian me kakge Ukraine kedei ge hereitewbe ze tew ’nsau ra hang, desie ibe tew ra hangge ceasefire tew du lau ze rang gai de lei leuse du, Ukraine Kyiv ge besuitewme ne lunmeu ta lei ze kacheu lei. Aigene nemai ’ndi keu hezie medai tingkum changna ze ’ngkai ze medai bamai tingchua kedeirei ’nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je ta de lei.